Witajcie moi drodzy widzowie, 3 kampanie pod 300 tur na poziomie normalnym. Oczywiście omówimy 100 turę, 200 turę i 300 turę. Było tutaj dużo zaskoczenia z mojej strony, jak sobie tak przeglądałem te kampanie, więc przejdźmy po kolei. Jeśli chodzi tutaj o siłę na pierwszej kampanii i ewentualnie może miasta, mamy tutaj północne prowincje, kult rozkoszy. Mamy też Slanesha jako trzecią siłę na świecie na 100 turze. Wygląda to bardzo, moim zdaniem, ciekawie. Wyrocznia tutaj daje radę, Renkland tutaj daje radę, Sotek. No, osady są, tak powiedzmy, bardzo powyrównywane. Nie ma jakiejś takiej dużej przebitki względem gdzieś tam przeciwników. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda względem terenów. A wygląda to, moim zdaniem, ciekawie. Imperium tutaj walczy. Dodatkowo, jak sobie zauważymy, jaszczury tutaj podbiły mroczne elfy, w ogóle mroczne elfy przestały istnieć, skaweni przestali istnieć. Pozytywne frakcje mega mocno tutaj cisną, w ogóle Borys tutaj zajął, jak widzicie, Archeona, zniszczył tak naprawdę Tamurkhana, zaczął atakować już w stronę, wydaje mi się, chaosu, ewentualnie jeszcze Grimgora, więc chaos zdecydowanie tutaj przegrywa. Imrek, jak zauważycie, wyciął tutaj naprawdę wielu wrogów. Krasnoludy chaosu przestały istnieć, nie licząc prawie Zatana, który ma tak naprawdę tylko 4 osady, więc jest łatwym celem. Skaweni sobie w miarę radzą, orkowie, jak to orkowie, tak pół na pół. Imperium zaczyna być podbijane przez Sylwanię, ale sądzę, że tutaj się inaczej potoczy, z tego względu, że tutaj jest też Caryca, Ungrim i wszyscy wypowiedzieli wojnę Sylwanii, więc raczej długo tutaj nie przeżyją. Jeśli chodzi o Arabię, jest tu trochę zmieszane, bo mamy dużo tych frakcji. Brytonia jest, Imperium, tylko że Imperium słabo sobie tutaj radzi. Mimo wszystko znowu mają sojusz z Bretonią, więc Imperium przetrwa. Jeśli chodzi o Lustrię, Lustria zdecydowanie zdominowana przez pozytywne frakcje. Kult Soteka, mamy tutaj Bretonię, Itse, no wampirów już tutaj w sumie nie ma, nawet poboczna frakcja się tutaj trzyma, więc wygląda to śmiesznie. Jeśli chodzi tutaj o mroczne elfy zaczęły w ogóle wojnę z jaszczurami. Jaszczury, jakby nie patrzeć, chyba wygrywają tą wojnę. Mroczne elfy też mają zajęte trochę kółeczka. Jeśli chodzi o Nagarond ma tutaj bardzo ciężką sytuację. Walczy z królami grobowców, walczy tak naprawdę z elfami wysokiego rodu. Jest też duża szansa, że leśne elfy tutaj wypowiedzą wojnę, więc będzie to inaczej wyglądało. Walka jest zajęta walką z hordą dekadencji. Wulfric chyba jakoś bardziej się tutaj tonuje i stara się bronić. Malakai Majkaison z Ursunem będą chyba cisnęli w tą stronę i będą pokonywać chaos, więc jak na razie tutaj zdecydowanie wygrywają frakcje jednak naturalne, takie pozytywne niż negatywne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na 200 turze. 200 tura pierwszej kampanii. Zobaczymy, jak teraz to wygląda. Jeśli chodzi o siłę, Renkland w ogóle ma 60 osad. No, zmieniło się tutaj grubo, bym powiedział. Khemri w ogóle 38, Ursun 38, Złoty Zakon 35. No, zdecydowanie pozytywne frakcje tutaj wygrywają i to, tak powiedziałbym, naprawdę zdecydowanie. Zerknijmy może, jak to wygląda też po mapie. Jeśli chodzi tutaj, no, jaszczury zostały tutaj wygnane przez Kataj. Imperium w ogóle zmiotło całego Grimgora. Jak zauważycie, Balthazar Gerd zrobił taką wyprawę, której nawet ja bym się nie spodziewał, że taką zrobi, bo naprawdę dla mnie to było wielkie zaskoczenie. Skaweni zostali w ogóle pokonani przez Imryka. Nie bez pomocy oczywiście Balthazara Gelta, pewnie tak samo krasnoludów, Imperium, no dużo tutaj frakcji wspomogło. Wygląda ta mapa bardzo dziwnie, bo jest 200 tura, a to jest taka dominacja po niektórych stronach, że naprawdę jest wielkie zdziwienie. Na Lustrii się dużo nie zmieniło, względem jedynie tu się widzę pozmieniało. Choć w sumie tak względnie, no Neheka zajął trochę więcej tych ziem, kult rozkoszy trochę jest wypychany ze swoich ziem i bardziej się na kółeczku już tutaj zaczęło robić, ale na przykład Alberic tutaj wjechał i pokonuje Slanesha, więc no jak zauważycie, jest tu dziwnie, bo Alberic tutaj wjechał, Renkland właśnie tutaj też się pojawił. Jeśli chodzi tutaj o w ogóle Nagarond, to Nagarond jest na 4 osadach, już jest raczej na końcówce, więc raczej z Malekita wiele nie zostanie, ale na przykład Walkia, jak zauważycie, dużo tutaj podbiła. Walkia ma sporo ziem, bo 17, ale ma wypowiedzianą wojnę z tyloma frakcjami, że ona raczej długo nie przetrwa. Wulfric w ogóle zniknął z mapy. No, wygląda to groźnie. Imperium zdecydowanie tutaj prowadzi, ale że Ursun, Borys, że jest po prostu taki mocny,
To jest dla mnie największe zaskoczenie i że Baltazar, Imryk, frakcje, które gdzieś tam pół na pół sobie sprawdzały. No Imryk przeważnie gdzieś tam przegrywał tą kampanię. I tak samo Khemri zaczął tu mega mocno wygrywać. W ogóle nawet powiem wam szczerze, że Bretonię wypchali stąd jedną, ale przyszła tu druga Bretonia. Z Kaweni jako tako odlecieli. No odlecieli można stwierdzić z kampanii. Mimo, że tutaj jeszcze chyba Ikit ledwo żyje. Sobie zobaczymy po osadach. No to mamy, no Ikita mamy jeszcze? Nie ma już nawet Ikita, czyli to już wszystko do zwierzoludzi należy. No to ewidentnie tutaj pozytywne frakcje wygrało tą kampanię, a jeszcze zobaczymy co będzie wyglądało, jak to będzie wyglądało na 300 turze, czy coś się zmieni. 300 tura pierwszej kampanii, moi drodzy, i się zmieniło. Zerknijmy najpierw może po sile. No, Renkland tutaj już ma 75 osad, w ogóle Złoty Zakon prawie 60. No, jest po prostu grubo. Możemy jeszcze po osadach sobie przejrzeć. No, powiem wam, tu jest dużo wyrównanych frakcji i na przykład widzę, że Nagarond się odbił, bo wcześniej miał 4 osady, już ma 16, więc no, wyrównało się. Przejrzyjmy tutaj po kolei. No, w Kataju się nic nie zmieniło. Jedynie co się zmieniło, to tak naprawdę chaos przestał istnieć. Zatan Czarny został przez Imperium pokonany zdecydowanie. Imryk sobie tutaj rozszerzył swoje państwo, bo jednak już mamy 32 osady u niego. Ale Khemri zostało mega mocno przepchane. A przez kogo? Wydaje mi się, że tutaj Viseland, Imperium dużo gdzieś tam wjechało i go rozwaliło. A potem zawarł z nimi gdzieś tam powiedzmy pakt, ale też elfy na przykład wysokiego rodu, Imryk będzie chciał pewnie ich pokonać, ale jeszcze też toczą wojnę na przykład z Teclisem. I o dziwo Teclis ma 11 osad i ma z Imrykiem i z Jaszczurami sojusz i walczy z Khemri, więc jest duża szansa, że tam wygrają. Jeśli chodzi o Lustrię, w Lustrii po prostu nic się nie zmieniło, jest po prostu po staremu. Mroczne elfy. No, mroczne elfy mają ciężkie stanowisko tutaj, nawet Khemri ma na jedną osadę w środku kółeczka, raczej już z kółeczka całkowicie zostali wypchani przez Bretończyków jednych, drugich i przez Imperium. No Imperium zawsze będzie gdzieś tam dominowało jak dla mnie, tym bardziej, że są po pierwsze pozytywną frakcją, a po drugie mamy też jednak mocne te jednostki i nawet na poziomie normalnym dominują. Jeśli chodzi o krasnoludy, Malakai Majkajsona plus Ursun wbili się po prostu na mroczne siły, na mroczne elfy i zdecydowanie wygrają tą bitwę, więc jeśli byśmy puścili tu 400 turę, to sądzę, że Imperium, krasnoludy, Kislev zdobyłby zdecydowanie te wszystkie miasta. I byłaby pewnie wielka wojna, więc względem na przykład, nie wiem, jaszczuroludzi i na przykład Imperium, ewentualnie tych krasnoludów, bo też troszkę tych krasnoludów jednak jest, no ale Imperium zdecydowanie moim zdaniem tutaj dominuje, bo nawet już tutaj dwie frakcje Imperium mają bardzo dużo tych osad, w sumie najwięcej względem innych takich frakcji, więc moim zdaniem wygrywają tą opcję i trochę mi jest wtedy smutno. Moi drodzy, druga kampania i 100 tura. Zerknijmy najpierw po sile. Jeśli chodzi o siłę, jaszczury, mamy tutaj krasnoludy, mroczne elfy, Imperium, Khemri znowu, tak samo elfy wysokiego rodu, Kislev o dziwo też sobie radzi, krasnoludy, no wygląda to bardzo pozytywnie na pewno względem pozytywnych frakcji i zerknijmy jak to wygląda. Zin został tutaj powiedzmy raczej pokonany, mała szansa, że raczej przetrwa, chyba że tutaj będą jakieś dziwne wojny i dziwne sojusze, to jest jakaś szansa, że przetrwają. Na Arabii zdecydowanie królowie grobowców wygrywają tą wojnę, pokonują już Skarbranda, tak samo Viseland w ogóle się tutaj zaczął wbijać i chyba walczy z Saratossą, no właśnie. Dziwne jest też to, że jednak Khemri wbiło się w stronę Ikita. Ikit już moim zdaniem jest pokonany, więc Kaweni przegrywają. W ogóle Mors jest bardzo mocno wypchany stąd. I o dziwo, co się dzieje dziwnego, Nurgle tutaj dominują dosyć mocno. Tylko, że tylko jedne Nurgle, Tamurkan został już pokonany w ogóle przez Koleka. Ale w Kataju mamy wiele tutaj dziwnych rzeczy. W wcześniejszej kampanii tutaj na przykład jaszczury rządziły, no zajęły tam miasta powiedzmy od tych mrocznych elfów, a teraz na przykład z Kaweni, którzy wcześniej padnęli i mroczne elfy tutaj zaczynają mocno walczyć. Jest duża szansa, że wygrają to wszystko, tym bardziej, że chaos tutaj mocno ciśnie i jest dziwna rzecz. Grimgor przepadł, Grimgor po prostu tutaj dostał mega łomot, a i dziwne jest też to, że Kislev już też zmierza mocno w tą stronę
i będzie się tutaj wiele działo. Wcześniej Ursun coś jednak zrobił, a Ursun tutaj przestał już istnieć. Więc to są na pewno takie największe zmiany, choć Wulfric został pokonany na przykład przez Trolla. Horda Dekadencji bardzo mocno się wbija w prawą stronę mapy. Starucha tutaj się trzyma mocno, ale na przykład Malekith, patrzcie co tutaj robi. I w ogóle Kult Rozkoszy został pokonany przez Kislev. No to jest dla mnie największe zaskoczenie, jakie tutaj można zauważyć. Zobaczcie sobie, że Tirannok w ogóle tutaj coś zaczęło robić i podbijało miasta. To jest też bardzo dziwne dla mnie. Ale to z drugiej strony może być ze względu, że jednak wziąłem flotę grozy i to są też te zmiany. Ale zobaczcie, co tutaj Mazamundi w ogóle wyczynił. Mazamundi tak dużo ziem podbił, że masakra. No niszczy tutaj Bretonię i zaraz będą tutaj rządzili. Tylko że oni też mają z Iccą takie średnie relacje, więc może się tutaj jakaś wojna wywołać przez granicę. Więc tutaj zmiany są, powiedzmy, spore. Na przykład Sylwania już nie istnieje, to też jest bardzo jednak inne zachowanie. Krasnoludy bardziej tutaj dominują niż w wcześniejszej kampanii, bo jednak krasnoludy mocno się trzymają i to w sumie prawie wszystkie. Plus, no wiadomo, Grombrindala, który zawsze gdzieś tam jednak przegrywa z tym Malekithem, ale że Malekith ma też tak dużo osad, to wygląda dobrze, bo 25 osad i ma tak dosyć równe rozłożone. I Starucha, więc z Staruchą będzie miał pewnie mega mocny sojusz, mimo że Kult Rozkoszy tutaj odpadł i jest to dla niego pewnie ogromny cios. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało, bo też Mazamundi ma sporo armii i widzę, że tutaj będą mieć sojusz z Kislevem przeciwko Malekithowi. Tylko że Malekith jeszcze będzie miał z elfami wysokiego rodu tutaj dosyć mocno musiał walczyć, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Przejdźmy dalej. Moi drodzy, 200 tura, zerknijmy, co tutaj się pozmieniało. Karak zajął bardzo dużo tych osad, Reikland 51 znowu. Tutaj Nagaron zdobył parę osad, ale Itza zdobył wiele osad i to już wygląda dosyć ciekawie. Tylko gdzie ten Itza zdobył te osady? Z tego co widzę, na Arabię się w ogóle wybrał. Zerknijmy po kolei. Tutaj mroczne elfy się dominowały i jak zauważycie, no zdecydowanie zdominowały Kataj, zniszczyły cały Kataj. Może mroczne elfy widzę tutaj też walczą z Wiliczem. W sumie z Wiliczem to już nawet kończą, bym powiedział. Zwiastun burzy jest przepotężny, co dla mnie jest takim zaskoczeniem, bo w sumie pierwszy raz widzę, że Zwiastun burzy tak dobrze sobie radzi. Tylko że tutaj też są takie zmiany, że już krasnoludy i Imperium ruszają w tą stronę, więc po tych 100 turach może tutaj być niezła sieczka. Zerknijmy dalej. No tutaj Kislev zdecydowanie z Imperium zdobywają. A jeśli chodzi o Horda Dekadencji, oni jakoś tak defensywnie bardzo. Niby walczą z tymi Imperium, z Malakajem, ale jakoś szału nie ma, ale Malakai chyba tutaj słabo stoi. No Malakai ma mało tych osad, tylko 4, więc Malakai raczej nie jest dla nich tutaj zdecydowanie wyzwaniem. Jeśli chodzi o mroczne elfy walkie tutaj pokonały całkowicie. Nie pamiętam właśnie, czy wcześniej już były pokonane. Mroczne elfy zaczęły tutaj podbijać Kislev. No, Kislev zaraz przestanie oczywiście istnieć i będzie wielka wojna z jaszczurami, ale widzę, że jaszczury tutaj chyba potraciły te armię. I jaszczury w ogóle gdzieś się chyba wybrały. Choć nie, oni po prostu stracili te wszystkie armie, ale Itza się mega mocno tutaj wbił w środek, tu była, jak dobrze pamiętam, jeszcze Bretonia. Ciekawe jaka wojna będzie, czy będzie wojna? Będzie wojna z królami, widzę, grobowców, więc Itza zdecydowanie królów grobowców raczej przejedzie. Tym bardziej, że tu jest naprawdę sporo ich armii i wygląda to groźnie. Nurgle już przepadają, ale tu jest mega dla mnie zaskoczenie, że jednak te mroczne elfy bardzo dużo tych ziem zajęły i Zwiastun burzy, no 20 osad, no to nie są przelewki, moi drodzy. Zwiastun burzy i 20 osad to jest groźnie, tylko że tu mamy tyle krasnoludów, Kislewy, do tego Imperium, no nie przetrwają raczej za długo tej wojny. No chyba, że coś dziwnego się wydarzy i będą sami ze sobą się tam pozytywne frakcje walczyły, ale raczej w to wątpię. Jeśli chodzi o elfy wysokiego rodu, one raczej tutaj się defują na tym kółeczku, nic więcej nie robią. Moi drodzy, 300 tura drugiej kampanii, zobaczmy jakie tutaj są rezultaty i jestem zdziwiony. Nagaron 64 osady, no wygląda to złowieszczo. Jeśli chodzi o kolejne tutaj frakcje, Karak 39, Reikland 73, ale widzę, że tutaj błogosławione zaczęły przegrywać i troszkę tutaj zawalili. Bo Chaos zaczął chyba walczyć z tego co widzę, no dokładnie, Chaos zaczął walczyć z mrocznymi elfami. Największa głupota jaką mogli po prostu zrobić. Z tego też względu,
Choć widzę, powiem wam szczerze, że tutaj Norska odpycha chyba Imperium i Krasnoludy i jestem naprawdę zdziwiony, że tak to wygląda, ale z drugiej strony Ungrim, już Krasnolud, się zaczął tutaj delikatnie wbijać do nich i jest duża szansa, że jednak się przepcha. Zerknijmy jeszcze, jak tutaj wygląda. Malakai Mike Tyson miał 4 osady, już ma 17. 100 tur minęło i zdobył dużo osad, ale to też nie bez względu, że jednak Imperium tutaj zareagowało i zniszczyło w ogóle hordy dekadencji, zniszczyło już połowę staruchy, ale znowu, jak sobie zauważycie, no tutaj starucha znowu zdobyła, elfy wysokiego rodu w ogóle przestały istnieć i Nagaron zdecydowanie wygrywa tą walkę z tej strony. Jaszczury, jak to jaszczury, one po prostu sobie tu tak siedzą. A jeśli chodzi o królów grobowców i jaszczury, zostały wypchane przez krasnoludy. Torek tutaj zdecydowanie zainterweniował i wygrywają tą walkę. Tym bardziej, że Torek pewnie ma sojusz z krasnoludami i z Imperium, co daje im jednak największą przewagę, bo to jest najsilniejszy sojusz, jaki może tutaj powstać, jeśli chodzi o komputera. Więc jak to tak wygląda, moim zdaniem wygląda ciekawie, aż osobiście puściłbym więcej tur i zobaczyć, czy na przykład Nagarond jednak da radę na przykład odeprzeć Imperium, ale z drugiej strony, jak zauważyłem, mimo że starucha ma tutaj bardzo dużo tych armii i zatrzymali te armie Imperium, bo nie widzę tutaj żadnej armii Imperium, mimo że te ziemie były niedawno zajęte, to sądzę, że i tak Imperium by raczej wygrało tą walkę, tym bardziej, że jeszcze są jaszczury od dołu i nie dadzą po prostu rady pokonać Imperium. Chyba że całe Imperium by się zaczęło ruszać tutaj i walczyć z tym chaosem, to jest jeszcze jakaś szansa, że jednak dwie okolice tutaj są do pokonania przez siły porządkowe i może coś by to zmieniło. Moi drodzy, ostatnia kampania, trzecia już kampania i 100 tura. Zerknijmy na wyniki. No, tutaj zdecydowanie widzimy, że negatywne frakcje już mają jakiś początek, jakiś zalążek szansy wygrania. Tym bardziej, że dwa mroczne elfy dobrze sobie radzą i Kit Szpon też sobie dobrze radzi, choć on zajął w ogóle ziemię, jak zauważycie, Arabii, więc to jest dla mnie duże zaskoczenie. Jeśli chodzi o Renkland, no tutaj zdecydowanie zostało już pokonana Sylwania, ale jak zauważycie, Archaon Wszechwybraniec mega mocno tutaj ciśnie, dodatkowo Norska ciśnie, no jest tak naprawdę potencjał do w końcu pokonania Imperium, więc zobaczymy, czy to jednak im wyjdzie. Itza, Grimgor na podobnej gdzieś tam zasadzie, no ale zdecydowanie tutaj raczej Lustria zdecydowanie jest przez Itzę, czyli przez Jaszczury dominowana. Chyba kult Soteka sobie też jeszcze tam radzi. Zerknijmy tak po kolei. Zacznijmy może od Kataju. Tutaj jest bardzo podobnie co do pierwszej kampanii, że Grimgor sobie tutaj podbija, tutaj mamy jaszczury, mroczne elfy przegrały. Więc ten scenariusz się na przykład tutaj powtórzył. Skaweni tutaj lepiej sobie radzą i orkowie, z tego co zauważyłem. Krasnoludy, na przykład Torgrim został pokonany jako krasnolud. Reszta krasnoludów widzę, że się trzyma, nie licząc oczywiście Grombindala, no bo go w ogóle nie można liczyć. Jest on po prostu totalnym zerem względem walki z mrocznymi elfami, nie ma po prostu szans. Tutaj na przykład widzę Oxolot został pokonany i kult Soteka wraz z Itzą próbują coś zdziałać. Tutaj jest walka jeszcze krasnoludów z Kroggarem, więc Kroggar raczej odpadnie z tego. Dodatkowo Skaweni walczą chyba z... A nie walczą Skaweni, ale czemu nie walczą? A nie, walczą. No właśnie, Skaweni tutaj raczej zdobędą sobie Arabię. Na Arabii oni mogą dużo zdominować tutaj, tylko że krasnoludy mi się wydaje, że się im do tyłka dobiorą. Tym bardziej, że tutaj Angrund jest taki bardzo na Ikita, tak samo Bretonia, sądzę, że będą chcieli raczej ich tam pokonać. Na kółeczku nie ma większych zmian, a tutaj się trochę taka mieszanka porobiła, bo mamy tutaj kult do rozkoszy, w której się łamie powiedzmy z leśnymi elfami, mamy też blisko tego Mazamundiego. Tutaj widzę, że dziwnie Neheka zaczął atakować, tylko że Neheka raczej nie da rady Nagarandowi, Malekitowi, nie ma po prostu żadnych raczej szans, ale zobaczymy, może się tutaj coś odmieni. Wygląda to na razie, bym powiedział, dobrze, ciekawie, bo tak powiedzmy delikatnie negatywne frakcje mają tutaj szansę na wygranie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. 200 tura trzeciej kampanii, zerknijmy. Jeśli chodzi o siłę, no widać, że już pozytywne frakcje zaczynają się tutaj mocno dobijać, ale Grimgor ma 55 osad i zajął chyba Kataj.
Dokładnie, no tutaj jest po prostu grubo. A dlaczego zajął Kataj? Powiem wam. Z tego względu zajął Kataj, bo pewnie Skaweni pomogli pokonać tutaj Imperium, bo jak wcześniej zauważyliście, tutaj Baltazar Geld sobie walczył. Baltazar Geld w ogóle został, jak widzę, pokonany i raczej tutaj Kataj też zostanie pokonany. Krasnoludy Chaosu też zostaną pokonane. Krasnoludy Chaosu już ogólnie są, widzę, że w miarę pokonane. Nawet Azak, powiedzmy, tutaj się broni, ale Azak, no nie wiem, czy tutaj długo się obroni. Tym bardziej, że Skaweni starają się chyba, zerknijmy jeszcze tutaj tego Skawena. No Skaweni toczą walkę z Ungrimem. Ungrim w sumie ma, nie no, sporo ma tych osad, dobra, bo on się tutaj w górę tutaj wbił. Więc wygląda to na przykład trochę kiepsko. Jeśli chodzi na przykład tutaj, no to jak zauważycie, Ikid ma mnóstwo tych osad i Ikid po prostu się wbił i razem z Zinczem mogą coś jednak wykombinować, no chyba, że będą mieli wojnę ze sobą, ale widzę, że na razie nie. Ale problemem też jest to, że jednak jaszczuro ludzie z dołu atakują maga Zincza i Zinch ma małe szanse na przetrwanie, tym bardziej, że on jeszcze walczy, jak sobie zauważycie, tutaj ze krasnoludami, ale te krasnoludy widzę zmierzają do góry, więc może jeszcze tutaj coś wykombinują. Tylko że rozrost imperium, który tutaj powstał, jest po prostu zbyt duży. Brytonia w ogóle podbiła Norską. Tutaj wcześniej mówiłem, że jest szansa, że mogą podbić to imperium, ale jednak jak wjechała tu jeszcze Bretonia wraz z imperium, no to automatycznie szanse zmalały i w sumie nawet przepadły. Tu jest jakaś, widzę, wycieczka dziwna, że Neheka walczy z Walkią, bo w ogóle Walkia wyrzuciła go z jego, powiedzmy tam, stolicy i raczej go tutaj dobijają już. Mają też w sojusz, widzę, Walkia z Norską, ale ta Norska raczej wiele nie pomoże w bitwie. Jest tu też chyba, widzę, wojna, więc znowu między jaszczurami a mrocznymi elfami, więc wygląda to raczej podobnie jak wcześniej. No Lustria dalej jest przez jaszczury gdzieś tam opanowana, tam się za wiele nie zmienia. Mała szansa jest po prostu, że Pestilence dał sobie tam radę, niezależnie jak widzicie od poziomu. Skaweni z Grimgorem mogą tutaj dużo osiągnąć, bo Skaweni plus Grimgor to jest taka, powiedzmy, dobra, jakby połączenie dobrych frakcji, które mają szansę coś osiągnąć, tylko sądzę, że ilość imperium, jakie tam wyrzucą armię i połączenie tych dwóch krasnoludów przepcha zdecydowanie te frakcje orków, choć orkowie, pamiętajcie, że mają zawsze ła. Ła to jest na przykład bardzo duży dodatek i pewnie dzięki ła zdobyli właśnie cały ten Kataj, więc zobaczymy, co będzie w 300 turze, bo wygląda to imponująco. Moi drodzy, ostatnia 300 tura trzeciej kampanii, zobaczymy. No, Grimgor zdecydowanie tutaj góruje, 72 osady, jest to naprawdę sporo jak na nich, ale też dziwne że tutaj Lwie Serce ma 58 osad, to jest dla mnie naprawdę mega zaskoczenie, jedno z takich największych. Tak jak Grimgor, że Grimgor też dał radę tyle osad, powiedzmy, zgromadzić nawet na tych turach. Zobaczmy, jak to wygląda na mapie. No, Grimgor tutaj widzę, nie walczy za specjalnie z nikim, więc tu jest, po prostu odpuścił ten kierunek i widzę, że zmierza w innym kierunku, tylko że zmierza on w kierunku krasnoludów i tutaj krasnoludy, trzeba przyznać, mają trochę pod górkę. Ungrim zaczął przegrywać, Ungrim w ogóle ma ostatnią chyba osadę, więc Ungrim odpadnie w tej nie, 4 osady, dobra, jeszcze tutaj ma swoje, powiedzmy, w głównej stolicy skrytem przy Imperium. Więc Imperium pewnie chroni tutaj go zdecydowanie. Jakby orkowie się tak połączyli i z Rictusem, mogliby tutaj naprawdę dużo namieszać. Ta kampania jest taka bardzo, powiedzmy, pozytywna względem negatywnych frakcji. Tylko że tutaj też większego wsparcia nie będzie, bo Skaweni zaczęli być pokonywani przez Bretonię. W ogóle Bretonia się tutaj mocniej w nich wbiła. I za dużo tu jest pozytywnych frakcji, żeby oni na tej Arabii przetrwali, więc Arabia raczej będzie zdominowana przez Bretonię, krasnoludy i ewentualnie jeszcze jaszczury, chyba że tam będzie jakaś kolosalna wojna. Lustria zdecydowanie dalej zostaje w łaskach jaszczur, ale też jak sobie zauważycie, Bretonia się tutaj wbiła, dlatego Bretonia ma tak dużo osad, bo się wbiła tutaj na Lustrię, wbiła się na Arabię, no po prostu się tak zaczęli powbijać. Kult rozkoszy ma, widzę, jakieś, no w sumie można by powiedzieć, że ma problemy i nie ma problemu, bo z jednej strony tutaj mało osad, dużo jakichś tam negatywnych przeciwników, tym bardziej, że walki, a widzę, toczy tutaj walkę z
właśnie nie dość, że Malekitem, to tak samo z kultem rozkoszy, jest tu straszny miks i te niestety negatywne frakcje zamiast się gdzieś bardziej wspierać, tak jak pozytywne frakcje, to oni się leją ze sobą i to jest po prostu też duży minus i przez to też przegrywają w większości tych kampanii. Ale Grimgor wygląda tutaj naprawdę obiecująco i jak przerzuci całą armię na ten front, wraz z Riktusem plus może tym Azagiem mają szansę coś tutaj naprawdę zrobić. Tylko musieliby się zacząć pozbywać po kolei tych frakcji, pokonać jednych krasnoludów, potem na przykład drugich, ewentualnie jakieś Imperium zacząć mocno bić. Tylko że Imperium jest pewnie tak potężne tutaj, że naprawdę byłoby ciężko im pokonać. Tym bardziej, że wsparcie tak mocnej Bretonii, no jest w sumie powiedzmy, jak sobie zerkniemy po tych osadach, tak sobie podliczymy na przykład te pozytywne frakcje, ile mają osad, a mają naprawdę sporo, to jest 80, tutaj mamy już 110, 160, 170, no za dużo raczej. A jeśli chodzi o samego Grimgora, ma sporo, tylko pamiętajcie, że to jest nadal jedna frakcja, a że komputer teraz nawet na słabej frakcji rekrutuje mnóstwo armii, no to wygląda dla nich to kiepsko. To już koniec, jeśli wam się oczywiście podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba i do następnego. Cześć, cześć, cześć!